Dipu Police Station kapardo lang mili Anran Road Terang Arong Amekar ketamtang Oktober kethom arni ajopor phai kebra chiti mapor malom Lopsos Terang Achor ajo hem pen barjui pen non anta hem chelele det Lopsos Terang alangli keso ke dokok ajok thangta matha thekte det lo lasi nanglitum theklong bang aling sitame pachin lasi nanglitum theklong bang aling sitame 7636021368 lapen 9864481401 labang so number along nang humri itha Lopsos Terang Achoramen lake adima Teronpi pusi alangli hema sorpen na jethamdon Krishnarong report DK News te la nangli hemasor amen bangke la kuson ikne amen akur la penke alangli apu ahem kunot ane arong methang binong to nili hemasor men bangke e dina milik pitu la penalangli ke how west ape po ahem ke west idu la mailu arong la kopi arong ni mailu west pu bangke arong amen west mailu abu jaralong lo la mailu pelo arong menta inte nangli west atum holapu nangli ong atum han mane theklong stame pu oh la sobang e padap molom ta bertain lo setami la punar langwi pusi nang tham inte theklong mang ling stame nangli nang pachi ing ik thapel bdi man la kachnung ria bangke oh la son lo theklong bang aling setame pachini tha boyal lo am karbiang long harad on sami niliman krishna rong far la tike news kilang harad on sami kardong paji riglo la si labang so alama bangke alang li bangke ahem masor mande achor chiwang videt pusi kedam tang tarik bang ko anne tarik thom bhom kuru aning be pen bar ek jui pen stamin non anta hem nang chile det ta ho la se alang li pen koson arju ik chinang alamba opini lakit news kelang korteng yo don phantan li alom pajolo pasipini lak ini lakit news serang ke paneli ke chupa alamang kela hello nili hemsor nili chor kidam tang tarik thom aning we bajip kep crazy alompen hempen dam joy penamat hem chiwang wedat pini ani pli pho andolo setame pini arni anta hem chiwang wedat amparta lahi lahi tanili ridam lo lapen somar tom anta asonsi chiri prai lo ning handuk dolo nili mata ning handuk dolo setame nilitum pini arni anta hem chiwang wela pengit theklong ledat ajoi me pasila latike news kelang korting yo do an putum phanta chuning rilo nang tum la theklong bang aling setame nang pachini tha nili contact number ke 7636021368 la hello labang son number lo nang tum nang berta tha pasi chuning rilo nili dak Andrew Terang langmeli Andrew Terang arong pen acha ente la nangli tum la nangli hemasor kat hemen la ke barlang je ke nangli tum ko pini arni ki ong ko pen pilini nangli tum kachi bhonga son doma mante kupi kuson pen ma asi labang kenil tum kachi bohong kopene kachi huri la pukali bon setame penanganan ningkan dolo labang su mental life akisu cholong lo penajok apong nili tespur apa nahi hita si celang dambom lo setame celang dambom lo setame medet setame aku cisu sudah titik lapuson amasi ala non setame labang so kisu ko cipur joine si alang li ajupi setame dam joy nangli tum thek igdinong duna dala kadi ini le tum thek dunong le dalo kedam da thek dunong le da ajupik baji kap kris ya por si kedam mat thek dunong le dalo baduta ente nangli bangke la bazar bethe betha ta mane la kiridam ke ridam lo kadi oh bujar bethe ke ridam elo pinita padap adap pen kedam non arni kan samhu anu yo nili kiridam seciri dun setame thek long le dalo
Acha inte nangli raiko masaki mante la pulis teman nangli tum la birta ke pachini dulu ma. Labang ke nili culom ta dam kita me ciwang tu jui ti tiam masih wang yibon pun masih lahai bang ya pacin midal. Acha inte nangli hamai la lo ke dia. Oh lahai lu nili hem ke. Acha inte la bang sorong ke lang mili Di pulang meli Andrew Terang Achor. Andrew Terang Achor kadi. Inte usumar to mangente nangli sumar ente bangko ane. Sumar ke bang plido. Sami non ke hem bang biar jo. Ho ke ho ni bang ke cip rit ke dam mane hadak bila bang gak kling bang ke biar lo masih ke ho dak rit si duko. Sumar pen. Inte usumar tum apai pan kaciri mane lason dulu kadi. Oh sumar dong ke lapulo. Ani ngaduk dulu ciri lo. Joparni Nani bang tak.